أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا. وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى الأمين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فيا أيها الأخوة المستمعون الكرام والمشاهدون الكرام، وأيتها الأخوات المشاهدات الكريمات، أحييكم في بداية هذه الكلمات بتحية الإسلام الخالدة، فأقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian nu kinapamantug ku kanu Allahu Jalla wa Ala, endu su kinasalawat ku kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sinalam ku muna sekanu tanan a manga suled ku babay mama a tanan pakailay kanu nia ba a video. Sa kanu unan u di ku mambitiara salkanu su agenda nia a upama nin na pinangeni nu a makapatadem ami salkanu saguna ba nia ba a magabi a barakat. Na bangumpay aku bangeni kanu Allahu Ta'ala, endu ibangeni ku sekanu kanu Allah, a agkes su ginawa ku sa adi-adi na enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa kaikhlas. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل بواطننا خيرا من ظواهرنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل في أعمالنا شيئا من الرياء ولا التسميع. اللهم لا تجعل أعمالنا وبالا علينا في الدنيا والآخرة. Bangenin ku kanu Allahu Ta'ala a mapuru a mahasuti a matinggi a mapuru a masela i enggan tanu nin sa kaikhlas sia sa kanu kadtalu tanu endu sia sa galbek. Ka ya ustu na langun-langun den a amal ibadat tanu a di maikhlas lu sa Allah, ya nin maana na di makamatumpung lu sa Allahu Ta'ala ka salakaw i mapeniat tanu run na di den matalima. Ka nan su ikaisa a sarat a katalima kanu amal tanu na maaden sa maikhlas. Endu ikadua na amengka ka makasugat sa ya nin maana na sia makatuntul, makatimpawa kanu lalan u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ka maitu bun na bangenin ku kanu Allahu Ta'ala i adi-adi na baluin nu Allahu Ta'ala su masulen tanu sa ya labi a mapia kumengka nu mapayag. Endu pangenin ku kanu Allah, pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i di nin baluin sia kanu manga galbek tanu i enggagaisa a kapikitan a riya. Kasabutan i pidtalu a riya. Endu wala tasmi'. Endu kena upama na asal bu makapakikineg i maya penggalbek su isa a taw sa maya-maya a galbekan. Di katumpung santu a kapenggalbek na para salkanin a Allahu Jalla wa Ala. Sampurna a bangnin tanu kanu Allahu Ta'ala kanu kabarakat nu nia ba a magabi. Na di nin baluin su manga amal tanu sa mabaluy a makasiksa salkitanu. Magidsan i sia sa dunia, nandu lu sa kanu gay nu hari kiamat. Nandu pangnin tanu kanu Allahu Ta'ala i baluin nin i ya den mauli sa langun a kadtalu tanu sia kanu kadsakarmaut tanu na su kalimatu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allahumma amin. Pagamin kanu manga suled ku, pagali ku a tanan pakakineg nandu pakailay kanu nia ba a video. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam, la jarama annakum ta'rifuna anna mawdu'a hadhihil muhadara, katawan nu masiken-siken na nasabutan nu den ka naka-post basi sa internet i agenda nia a upama na edsabandingen tanu saguna nia sa ukit a patadem ka nia na da bun di mataw lun salkitanu a taw a Islam. I nia ba pembitialan tanu saguna sa ukit a patadem, a ya nin maana na nia ba su ikadua a rukun nu agama Islam, binedtuan sa as-salah. Sambayang a nia, manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, na nia den su pinakamapia i barasin kanu langun nu manga simba, sa da den pakalepeng lun kanu apia ngin a simba bun kanu manga ibadat. Su baras u kadsambayang. Ka ikadua i nia a rukun nu agama Islam kanu ulian u kadsahada nengka, ya maitu na kadsaksi nengka sa dala den patut a simban, ya di tabia su Allah, nandu kadsaksi nengka sa sabenal-benal su Muhammad ibnu Abdillah na sinugu nu Allah nandu nabi nin. Kagina ka maitu na sambayang a nia, manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, na nia ba i edtalun a nia a pulos u agama. Katawan nu i walay a da pulos nin na di makatindeg. Na su agama na amaingka kadala lun su sambayang na la yaqumu bih, na di bun makatindeg. Kagina nia ba i taldas, nia ba i unayan, nia ba i pulos u agama Islam na su sambayang. Wa hiya awwalu ma awjabahu Allahu ta'ala minal ibadati ba'da syahadatain. Na nia den ba sambayang a nia i pagan-paganay a inibaliugat, iniwajib u Allahu Ta'ala bun kanu manga simba sa kanu ulian u kadsahada nu taw na su sambayang. Na nia bun ba mambu i pagan-paganay a ibagidsa kanu taw kanu kauma nu gay nu hari kiamat a pantag sa sambayang. Aya nadtalu nu pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amaingka tig nin ka gapia su sambayang, ya nin maana na makumplitu, mapia su kinatapenay lun, na aden lun su upama na manga sarat nin, manga rukun nin, manga wajib, manga sunnah. Na makundus nin gapia su langun-langun nu galbek u taw. Uway. Upama ka nia ba i mabinasa, na da den ka maibed-ibed mambu mabinasa su langun-langun nu amal u taw kagina nia den ba i tumideng, nia den ba i pulos u agama Islam na nia ba pidtalu a nia sambayang. Wa hiya akhiru wasiyatin awsa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nia den ba i mauli den a suguan a inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu manga ummat nin kanu kutika antu a kapedsakalmaut u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana na su timpu antu a gemanat den sia sa dunia. Sa ya pinggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a pidtalu nin sia kanu manga sahabat nin, "As-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum." Ya nin maana intu na kalimu-limu kanu bu na di nu talipenda, nggalbek ku su kadsambayang, kadsambayang. Di nu benal upama na ipedtatalipenda sa di kanu edsambayang ka pinakamaugat, pinakamasla i baras nin su pidtalu a nia sambayang. Nandu ped a nakapanutuman nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na su nganin antu a Amerikano a manga bebay a nataban nu sia kanu kinambunua. Nia ba i binedtuan a nia sa an-nisa'ul mamlukat. Binedtuan sa nia ba i al-jawari was-sarari. Manga bebay a nia, upama na amaika kagambunuan su dalpa, na gakua su manga bebay nu silan antu a manga taw a manga kapir, na baginsan silan, amaika ya nin temu i lemudep sa agama Islam, nia ba na upama na pinakay nu agama Islam i su makakua santu ba na gapakay pangaluman nin intu usal nin sa bi ghairi aqdi zawaj, bal bi milkil yamin. Kagina ka maitu, manga pagali ku lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, na kalimu-limu tanu bu na enggulan tanu su suguan salkitanu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ungangen u makadtalipenda tanu su katagak sa kanu sambayang. Ya tanu panamal-namalan na masampurna tanu enggalbek su kadsambayang, sa mana inipapata endu inipamandu salkitanu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa uman sa gay na makalima. Uway, di ka penggula i upama na ya nengka bu kadsambayang na umang Jamat. La haula wala quwwata illa billah. Ka ya kadsambayang a lima timan a waktu, ka entu ba i upama na inisugu salka. Sarta na sia kanu sekanu a manga mama, na kalimu-limu kanu bu na di nu penggula i edsambayang kanu sa da sabapin i sia kanu edsambayang sa walay, kagina ya inipaliugat salkanu na lu kanu edsambayang sa masjid. Uway. Ka wajib su kadsambayang u mama lu sa masjid. Ya di tabia na amaika ka an udhrin. Ya nia nabitiala nu manga ulama, upama na udhr, gapakay a di makadsambayang su taw sa jamaah, su manga mama menem, na nem timan. Ikaisa na inda hadratit ta'am, amaika ka makadatang den su pegken, ka da makadsabutan na magalugan su kaluma, na nakabetad den na, ya labi a mapia intu ba na keman ka den muna lu ba. Uway. Kagina entu na matag ka pedsambayang na ya nengka bu magelenem. Ya ikadua na udhr a nia, a'dhar syar'iyyah, ya mata pirmamintin. Ugaid a nia ba i ukit a kapegkapakay nin na maya ba manga timpu, na amaika makadajang su ulan a maleges. Uway, na sinugutan ka sa sia ka edsambayang sa walay. Endu amaika ka upama sa timpu tanu saguna, aden palitan a brownout, malu su ba i kalibuteng. Atawa ka sia kanu manga barrio antu na da bun palitan nin, amaika pegelem-gelem su dalem na upama na entu ba na nasugutan ka sa kenengnem intu uman den ka maitu ba na nasugutan ka sa di nengka kadsambayang sa jamaah sa entu ba a manga timpu malu malibuteng. Endu ya ikapat na amaika ka na aden sia kanu palegetan nu walay nengka endu lu sa masjid i mamakagilek, upama na makaged. Ibarat sia kanu satru nu agama, atawa ka sia kanu manga binatang, anan tu na aden lu pakatitingguma, upama na harimaw, nipay, atawa ka ngin san a makaged, makagilek, na entu ba timpu na sinugutan ka nu agama Islam sa upama na di ka makadsambayang sa jamaah. Ya ikalima na amaika ka timpu a subra den su kapasang a matenggaw. Ugaid a mana sia salkitanu sa Pilipinas a mana su da bun matenggaw sia timpu. Kena mana lu sa Saudi, apia pila upama lapis i balegas tanu na matag pila. Da idsanan nin i katenggaw nin. Na manga mamba a manga timpu, pedsagad bu intu, ka aden antu a gagapilagay bu intu, na aden udhr nengka sa ibarat na entu ba timpu na di ka makadsambayang sa jamaah. Ya ikanem na amaika ka timpu a pendalu ka. Uway. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam, na Di tanu nggulan i upama na i di matag tanu su pidtalu a nia kadsambayang. Kagina nia den ba i upama nin na bagilayan sa taw a Islam. Upama ka ilen nengka i taw a Muslim na amaika kapedsambayang sa lima waktu. Tupan ka di pedsambayang, na namba taw a kapir, apia pan kagi ama nin, ataw ka ustad i ama nin, ataw ka ulama. Na kena ba entu ba Islam. Kagina namba i pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagilayan sa kanu taw a Muslim endu su taw a kapir, na sia sa sambayang. Tupan ka itagak nin tig nin su sambayang, na faqad kafar, na entu ba tig nin na kapir entu a taw. Su manga taw sia sa timpu a pedsambayang na lima ka klasi tig i Shaykhul Islam Ibnul Qayyim Al-Jawziyah. Ikaisa tig nin na taw, ataw ka klasian nu taw a pedsambayang, na sinfun mu'aqab. Nia ba i taw a nia, saka klasi a matag pedsambayang na talanged den a pedsiksan nu Allahu Ta'ala. Ala panun antu ka pedsiksan i ngunta pedsambayang. Ya nin sabap tig nin na matag minamung sambayang a da pakabenas. ولم يأت بشروط الصلاة ولا بأركانها ولا بواجباتها. Maitu bun su manga sunnah, endu su matag pedsambayang a mana pendadalemet ka di gagilekan. Ya nin mana na namba taw na matag pedsambayang a napasad, ya kukuman tig nin na agama Islam sa ba na pagion sa kanu naraka jahannam. Ka benal ka babalin. Endu ka makaisa sa pedsambayang a taw di pegkabenas. Na da nin pan manggalebek su manga sarat u sambayang, endu su manga rukun nin, su manga wajib nin, su sunnah nin, ولا بخشوعها. Endu matag pedsambayang a dala lun i gilek salkanin a Allahu Jalla wa Ala. Kagina importante sia kanu agama Islam i kadsambayang a makapikit lun su kagilek. Kagina entu ba i kadtalu nu isa kanu manga ulama sa tig nin su da tig nin agama na taw amaika di edsambayang. Na da bun ngedam tig nin katagan na kapedsambayang a taw, بغير خشوع, sa ya nin maana na dala lun su gilek salkanin a Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu kailangan a pakapikit inan sa kanu taw a pedsambayang i matarutub nin su manga sarat, su manga rukun, su wajib, su sunnah, endu su kapikitan sekanin a pidtalu a kagilek salkanin a Allahu Jalla wa Ala. Entu ba i paganay antu a embalangan nu taw. Ikadua a embalangan nu taw na صنف محاسب. Na pegkuwintan i nia ngedam a taw. Kagina na kumplitu nin su kinanggalebek kanu manga sarat u sambayang. Endu su manga rukun nin, su manga wajib nin. Ugaid a matag den pedsambayang na bamagisun nin bun, kagina di nin katawan pila ka rakaat den i pedsambayangan nin. Ataw ka ya pembitialan na pantag sa negosyo, ataw ka kapamantiali ka apia ngin i bagidsan nengka lun na katawan nin, ngunta sia sa sambayang a apia mismo kadsambayang a di nin katawan i manga rukun nin, endu su manga wajib nin, su manga sunnah nin, endu su manga sarat. Basi ka insya Allah mbitialan tanu su manga sarat u sambayang, endu su manga rukun nin ka pinakaimportante nia kanu taw a pedsambayang. Kagina di bun matalima su amal u taw amaika dala lun ba i nia ba. Ya kadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, يعلمون ظاهرا من الدنيا وهم عن الآخرة غافلون. Amaika ka ya bitiala i dunia nia ka ngin i embalangan bu san a manga pantialian na da di nin katawan, apia ngin i idsan nengka lun na katawan nin. Ugaid a amaika sia pantag sa akhirat, na iganat sa kanu kanggalebek kanu manga galebekan a lu mapagaga nin i baras nin sa gay nu hari kiamat a di nin katawan. Matag Muslim a di nin katawan su agama. Mana su ibaratan antu a walay nin na di nin katawan endaw i bungawan nin, endaw i CR nin, endaw i upama na manga kuartu nin, na namba na inunta na ya nin kenal kani entu a walay. Na Islam a taw a di mapakay a di nengka kasabutan su agama nengka. Ya ikatelu a embalangan tig nin u taw, tig i Shaykhul Islam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, na tig nin sinfun mukaffarun anhu. Na nia ba i sakaklasi a nia a pebpunasen nu Allahu Ta'ala sa lekanin su dusa nin. Endu sabap kagina sekanin antu na tidtu-tidtu den a bamikal sa kanu ukit u kapedtapenay nin kanu manga sambayang. Taman den sa iganat kanu manga sarat, nandu manga rukun, nandu su wajib, manga sunnah, nandu ngin san a upama na manga ukit a kadsambayang na tanan nin den ba intu ba penggulebeken. Namba i natumbuk u ayatan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin." Namba su manga taw a upama na namikal-mikal. Na sabap lu na tinutulu nami silan, tig u Allahu Ta'ala, kanu lalan nami. Sabenal-benal su Allahu Ta'ala na salta sia kanu manga ulipen nin a manga pebpia-pia. Namba i ikatelu a embalangan u klasi nu taw a pedsambayang. Ya ikapat a klasi nin, tig i Shaykhul Islam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, na sinfun musab. Musabun ala hadhihi salah. Panun antu ka natalanged i sekanin antu a pembarasan nu Allahu Ta'ala? Kagina ya nin sabap na sekanin antu na pinggula nin bun su, pinggula nin su langun nu sarat u sambayang, su manga rukun, su manga wajib, su manga sunnah. Taman den sia kanu manga uras u kadsambayang antu, kanu uras nin antu a ya pinakamapia na endaw den bun i waktu nin, na sekanin na lu ba sekanin pakatapenay kanu sambayang, salta lun na su nakapikit salkanin su gilek a mabagel lu salkanin na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ikalima, a nia ba i pinaka first class a klasi nin kanu manga taw a pedsambayang. Nia ba i sinfun muqarrab. Nia ba i taw a nia, ya nin kaaden na su pamusungan nin na mu'allaqun bil masajid. Apia endaw den matalabu a pamdadalkaw, ibarat na sia sa Banali, makalu sa baba sa Santiago na di kakineg nin sa bang na mangay sa masgit. Atawa ka di pan gaid mauma su waktu na mangay lu sa masgit kagina katawan nin su entu a wajib na enggulan nin. Di entu a paradu na di mapakay upama na ipagangga-angga nin sa ngin-ngin san a manga ukit. Upama na sabapan na manga paidu, sabapan na di nin katapenay kanu entu ba. Ka apia endaw itawag su bang sia kanu embalangan u waktu a lima timan, na mangay sekanin lu, kagina pamusungan nin antu na nakapikit den sia kanu manga masgit. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, na entu ba su lima timan a nalabit u Shaykhul Islam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah pantag kanu manga taw a pedsambayang, na maitu ba i embalangan nin. Panamalan tanu i sekitanu na ya tanu makua na pinakaminus na lu kanu manga taw antu a musab. Labi-labi u magaga tanu i sekitanu na muqarrab. Kagina upama na tu den ba i pinakamapia kanu langun-langun u klasi nu manga taw a pedsambayang. Nia sa surut a sambayang a nia na bidayan a surut nandu arkanus salah, nandu shurutus salah, na su sarat u sambayang na kanu nanu di kapapedsambayang. Su arkanus salah na su rukun u sambayang na sia kanu timpu nu pedsambayang ka den. Kagina uman i satiman sia ba na kakulangan bu sa satiman na di den matalima. Uway. Sia tanu mabpun kanu sarat u sambayang na ikaisa a sarat u kadsambayang na lumudep su taw sa Islam, ya nin mana Muslim sekanin. Uway ka apia inggula na kapir a edsambayang, di matalima kagina da nin makua su sarat u kadsambayang, kapaganay mag-Islam. Ya ikadua na baraakal su taw, aden akal nin den. Ikatelu na magabdas. Ya ikapat na mabalig su taw antu. Ya ikanem na upama ka aden nagis na yawan nin su nagis. Uway. Na ya ikanem na sapengan nin su aurat. Di mabaluy pedsambayang su taw a upama na gailay bun su aurat nin. Ya ikapitu na lemudep su waktu. Kagina apia ngin den nem i kapagikhlas a taw amaika edsambayang sekanin a da makauma, na makaudep su waktu a di bun matalima. Apia na maguliang-uliang ka pan na midsambayang ka sa duhur alas 10 pan na di matalima. Ya ikawalu na makasangul ka sa kiblat. Namba i sarat a kadsambayang. Temu apia sia ka sa bagedan, na ilay ka endu tampal su pedsedepan nu senang ka apia ngin na kiblat ka muna, tupan ka takbir ka sa Allahu Akbar, na apia endaw den makasangul su truck, na asal a kinabpun ka antu, na nakabpun ka, nakasangul ka sa kiblat. Ya ikasiaw na su niat. Uway. Ya ba i naabit u manga ulama sa pantag kanu sarat u sambayang. Na satiman bu i maawa sia ba, na upama na di masah su sambayang u taw. Kailangan nin nia na siaw timan a nia, anggagaisa na manggula sa di mapakay a kakulangan. Sia kanu rukun nu sambayang, na satiman bun i makulang sia ba na di bun matalima su sambayang. Na panun i lima nu benal sa mapia ka aden antu na nakapila pulu a guna pedsambayang ka bu kena besen ka da natalima lun. Endaw sabap? Kulang su rukun. Na bagingatan a benal i nia ba na pakikineg nu sa mapia manga suled ku pagali ku kanu agama Islam. I rukun nu sambayang, na rukun a nia sa sia timpu kanu kapedsambayang ka den. Paganay lun na engguniat ka sa pedsambayang ka sa ngin pedsambayang ka, duhur atawa ka asar atawa ka magrib atawa ka isa atawa ka subuh. Ka di den mabaluy i taw pedsambayang, matag den pedsambayang, da nin katawi i pedsambayangan nin, ngin a waktu. Na entu ba i pengguniaten ka na pedsambayang ka. Pangadapen ka su Allahu Ta'ala. Ya ikadua na tumakbir ka sa takbiratul ihram, sa katadalun ka sa Allahu Akbar. Na entu ba na rukun. Di mabaluy a di ka tumakbir sa Allahu Akbar. Ya ikatelu na maaden ka sa temindeg ka, ya di tabia na aden udhur ka. Aden antu amaika temindeg ka sa kuana na malipung ka, na pagagayan ka den mun. Upama ka di ka pan makagaga magagayan na ayang ka. Upama ka bagiga ka bu di ka pakagaga bagayan na iga ka den, dakilig ka, atawa ka dapaya ka. Langun antu a pinakay nu agama Islam. Ugaid amaika taman a pakagaga ka pan a kalimu-limu ka na tindeg ka, ka ikatelu intu a sarat a rukun nu sambayang na maaden su taw sa qa'iman, makatindeg. Tupan ka ikapat a rukun na kailangan na matia sa Fatiha. Di den gabaluy i taw a matag pedsambayang apia su Fatiha da nin malangag. Pembatia nin tu sa uman i rakaat. Ya edtalun a Fatiha na nia ba, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Na nia ba i edtalun a nia a Fatiha. Na pembatian ka i namba, apia den mun imam ka batia ka sa Fatiha bun, sa masuled. Uway. Atawa ka unut ka den kanu upama matanug ka kapembatia. Tu ba i ikapat a rukun nu sambayang. Na tupan ka di ka makabatia sa uman i rakaat sa Fatiha na fasid su sambayang ka, nabatal. Ya mana da matalima. Ya ikalima na karuku. Uway, kailangan na meruku ka. Tupa nengka su ikanem na kapulun nengka kanu katindeg nengka den ka bun kanu kinaruku nengka. Nia ba man dalu na nia rukun na nia ba manga galebek sa sambayang ba nia. Langun na nia katawan tanu bun ugaid a para kasabutan tanu i satiman bu sia ba i makulang lun na di matalima kagina nakagak su rukun. Ya ikapitu, na sa maitu na kinabun ka antu rumuku na mimbaluman ka sa tig nengka sami Allahu liman hamidah. Na mintindeg ka sa maitu. Na ikanem intu ba a rukun. Ya ikapitu na al-i'tidalu fil qiyam. Na endaw i katindeg nengka antu na malu ka pan temana-tana sa paidu. Uway, kena endaw i kinatindeg nengka sami Allahu liman hamidah na inibadujung nengka su kinaruku, ay kinasujud. Ka natagak nengka su ikapitu ba antu ba, malu ka pan demegka sa paidu sa sami Allahu liman hamidah, na untulun nengka su Rabbana walakal hamd. Taman sia kani Imamu Ahmad ibnu Hanbal Asy-Syaibani, na ipembetad nin pan su dua timan a lima nin antu sa kapedtanan nin sa sami Allahu liman hamidah. Na ipulu nin su dua timan a lima nin antu. Na tupa nengka upama na mangalingkakep pan sa katanan nin sa paidu, endaw i kadegka nin antu tupa nengka edtalun nin Allahu Akbar, ka nggalebeken nin su ikawalu, upama na rukun sa semujud sekanin antu. Uway. Na importante a benal i nia ba. Kagina aden a nia, aden antu a apia su imam a pedsambayang a gay pikalangkas nin. Ka mana den aden benal lun. Na di makasugat i kabagimam nengka, magkuba-kuba nengka i dusa na apeg namba manga makmum nengka na dukung ka bagimam-imam ka na di ka besen mataw. Uway, bali gapamagisu nengka su ibadah na di gatalima sabap sa seka i driver. Tupa nengka ya ikawalu na kasujud nin man antu ba na malu nin upama na pembetaden sa mapia su kasujud nin antu sa su pitu timan a nia, engguatan nu manga kuan na pakuanan nin sa kanu kasujud nin su beneng nin, su dua timan a palad a lima nin, uway, endu su ngilung nin, na makadegka, makadatak na ba i nia ba. Uway, di mapakay pedsujudan na initumbuk nin bu i beneng nin na da makabetad su ngilung nin sia kanu pedsujudan nin antu. Apeg dua timan a nia a lima na kasujud nengka antu na malu papipikitan. Amengka sia kanu ka sami Allahu liman hamidah na malu nengka papedlagen sa paidu tig u manga ulama. Ka nia ba kapegkayang mambu nia sa lima na pat timan i betad nin. Ikaisa a betad nin na timpu a katakbir nengka sa takbiratul ihram sa Allahu Akbar. Na nia ba i kapegkayang ka lun antu na di mapakay a makalu sa 10 ka ya nengka pedkuanan na di makasubla kanu tangila nengka. Sia kanu pulu nu waga nengka, hadhwa mankibaihi. Kagina kapeda na upama na di ka sami Allahu liman hamidah na inikayang nin su lima nin sa gay pikapulu nin. Na kena maitu. Tu ba i paganay, upama na kapulu kanu lima ka pat timan i betad nin. Ikadua na uman ka remuku. Inaun den pakambalingan tanu sa paidu kagina importante intu. Basta ka remuku ka pan, ikayang ka muna su lima nengka sa Allahu Akbar na tupa nengka ruku ka. Endu ikatelu na uman ka edtalu sa sami Allahu liman hamidah, na ipulu nengka su dua timan a lima nengka. Bali, langun u manga rakaat na mamba i kapebpulu nengka lun. Ya bu ikapat, na timpu antu kapasad nengka tahiyat, sa tahiyatul ula. Makaruku ka, makasujud ka, taman sa ikadua antu katindeg. Na endaw i katahiyat nengka antu sa tahiyatul ula, ka temindeg ka den sa ikatelu ka rakaat, magidsan i magrib, endu duhur, endu isa, asar, na temindeg ka sa ikatelu ka rakaat antu na, entu ba timpu endaw i katindeg ka sa ikatelu ba antu ka rakaat na ipulu nengka su lima nengka sa Allahu Akbar. Na tupa nengka pangalingkakep. Na mana entu ba i ikapat a kapebpulu kanu lima. Kagina kaped man nia na uman entu mindeg ganat sa kinabpun nin sa kinasujud, uman entu mindeg na ipun nin pan su lima nin na pakasubrang na mintu. Kagina pat timan i kapembetad, kapebpulu kanu lima sia kanu kadtalu nu manga ulama. Patalusen tanu su rukun antu, upama na ika-9. Sia kanu kabpun ka sumujud, na tu ba ka pagagayan nengka antu. Na rukun nin tu ba, maitu bun su kapagagayan kanu pageletan u sajdatain. Kasujud nengka na kamagagayan ka, maitu sa sumujud ka, na entu ba na rukun nin tu ba. Maitu bun su kadtashahhudul akhir wal julusu fiha, wal julusu lah. Na ngin i last den antu, kadtahiyat ka sa tahiyatu last, akhir, na rukun nin tu ba. Ya ika-13 na al-khushu'u fis salah, na su kagilek antu sia kanu timpu a pedsambayang. Kagina aden pedsambayang, upama na di nengka den makilala lun i kapagkagilek sa lekanin Allahu Ta'ala ka upama na mana ba magisun nin bu su ukit a kapedsambayang nin. Ya ika-14 na su kadsalam u taw na ped intu sa kanu rukun. Kagina lu ba gapupus su sambayang sa kadsalam nengka sa kawanan endu biwang, na gabpunan menem su kadsambayang sia sa kanu kadtakbiratul ihram. Bali pantag kanu dua, na uman i isa, magidsan i ma'mum endu su imam, na ndua den sa endaw den i kiug a ginawa nin pendua. Ka inibid'a nu sabad kanu manga ulama i kapendua sa jamaah sa timpu ba na kapedsambayang. Namba manga pagali ku, lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, i upama na manga rukun nu sambayang na biapia ni kagid su kapedsambayang nengka antu. Sa ya inipamandu sa lekitanu nu isa kanu manga ulama u salaf, na amaingka kadsambayang ka na ukit a kapagikhlas nengka. Na ya kanggiginawa na seka na gailayn nengka su Allahu Ta'ala. Apia di nengka sekanin gailay, kagina su Allahu Ta'ala na gailay ka nin. Sa su kabagilay nengka antu na di ka bagilay sa kasagulan nengka sa mawatan, ka ya ka bagilayn na su gabetadan u gasujudan nengka. Endu ya kanggiginawa na su pedtindegan nengka tig nin na entu ba su siratul mustaqim. Na su tampal tig nin sa kawanan nengka na ya kanggiginawa na lu ba su manga taw sa surga. Lu ba su surga, lu ba su manga taw sa surga. Sia kanu biwang nengka na lu ba su manga taw sa naraka jahannam. Na sia tig nin kanu talingkudan nengka na ya kanggiginawa na lu si malakul maut. Apia ngin a uras ka kuan nin su ngiawa nengka sa timpu a pedsambayang ka, na seka ba antu na insya Allahu Ta'ala na sarta ka kanu parihala nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ped intu a mapia, upama na indua na taw, Allahumma la taqbid ruhi illa wa ana sajidu. Na upama na hu Kadnan ku, ya Allah, na bangning sa leka i di ka pegkua su ngiawa ku ya di tabia na saki na pedsujud aku. Na isa intu a manga mapia a dua nu taw a pedsambayang. Kagina ka maitu manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, na sia tanu malat sa bitiara sa pantag sa kanu upama na kasiksan u taw a pedtagak-tagak sa sambayang. Atawa ka pedtagak den sa sambayang sa bil kulliyah. Di den pedsambayang ba. Inunta na ya nin claim sa kanu ginawa nin na Muslim. Uway, da upama na kapedsambayang. Sabap kanu katidtu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, manga lusud ami sa tian kanu agama Islam, na sekanin Allahu Ta'ala na da nin papamagidsana su taw a mapia endu su malat. Endu da nin papagidsana su baratiaya endu su di baratiaya, su pedsangka. Na pasad i nan i kukuman nu Allahu Ta'ala lun sa papedsangkayn nin. Papedsenggayanin su mapia endu su malat. Su manga ahlul haqqi wa ahlul batil. Sa namba i natumbuk u paraman nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sia sa dalem a Qur'an: Afanaj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kaifa tahkumun. Ngintu, tig u Allahu Ta'ala, ya nu tig nin kataw, afanusawi, ya nin mana papagidsanen nami su manga taw a mapia a manga Muslim, endu su manga taw a manga darwaka, manga mujrimin? Uway, di ba maginugut? Na di manggula intu. Upamana, panun i kapagadtap u, tig u Allahu Ta'ala, sa maitu ba i upamana pakaidan nami sa lekanu? Di manggula ka padsenggayan nami bun, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, su manga taw a manga Muslim endu su manga taw a manga kapir atawa ka manga darwaka, mujrim. Uway, sa su manga taw a manga Muslimin, na sia nami bun silan padtatakenan mapandalpa kanu surga gilang-gumilang. Na su manga taw a manga darwaka, manga kapir, manga munafik, na sia nami bun silan pandalpan kanu baugan sa naraka jahannam, wal iyadhu billah. Sabap kanu nan, na napayag su upamana katidtu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala fi asma ma'anihi, sia kanu pinakamapayag, fi abraz ma'anihi, su pinakamapayag den a upamana ma'na nu katidtu nu Allahu Jalla wa Ala, sia sa kanu kinabaluy nin kanu taw a baratiaya sa binaluy nin sa lekanin i pangkatan a mapulu lu sa pulu na surga, lu sa kanu mapia na gambetadan lu sa surga. Endu binaluy nu Allahu Ta'ala sa kanu taw a naritiaya atawa ka baritiaya su baras a matibangkel endu limu. Yanaluhu fid dunya wal akhirah, a gakua nu taw intu a naratiaya su entu ba a manga baras sia pan sa dunya, endu lu pan sa kanu gay nu hari kiamat. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i sekitanu maped tanu tanan kanu manga taw a bamaritiaya, a inenggan nu Allahu Ta'ala sa pangkatan a mapia mapulu lu sa surga, endu baras a matibangkel a makua tanu sa iganat sa dunya, labi den lu sa kanu gay nu hari kiamat. Endu binaluy nu Allahu Ta'ala gandam sa kanu taw a pedsupak, pedsangka, di baginugut, su siksa nu Allahu Ta'ala a mapasang. Uway. Antu ba tig nin a siksa na mabaratemu nin sia pan tig nin sa dunya, endu lu sa gay nu hari kiamat. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Di man sumalimbut su Kadnan nengka ya Muhammad sa apia sakataw bu kanu manga ulipen nin. Katidtu-tidtu i katidtu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid a menem ba i lekanin a kukuman, na su maratiaya na piapianan nin, su di baratiaya na siksan nin. Kagina ka maitu na bitiaran tanu i pantag sa nia ba taw a nia a upama nin na pedtagak sa sambayang. Kagina nia ba i tidtu-tidtu a nia a makagilik endu makalidu sa ginawa. Na gay pikadakel nin a manga taw a ya nin talima na Islam. Ya di tabia menem su manga taw antu na illa man rahimahumullah, su inikalimu nu Allahu Ta'ala. Entu ba a manga taw a sa inikadakel nin a manga taw na ittakalu ala rahmati arhamir rahimin. Na sinemalig silan sa kanu kalimu, limu nu labi a malimu kanu sakalian alam, a mana su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panun antu i ukit a kina silan antu na sinemalig? Ya nilan ukit a kinasalig na kagina silan antu na minuntul sa kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Endu silan antu na kagina silan na ummat silan u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sinemalig silan sa pakauntul silan sa kanu agama Islam, kanu kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na ya nilan antap, wa dhannu anna hadzal intisaba biduni amalin yakfi lin najati min adzabillah. Na ya nilan antap na namba a kinaintisab nilan kanu agama, ka nakauntul silan sa kalimatu la ilaha illallah. Na saktu den tig nin intu, apia di tanu tig nin nggalebek sa ngin san a manga sambayang. Saktu den intu, sa malepas tanu kanu siksa nu Allahu Ta'ala, malipedes kanu gay nu hari kiamat. Na dikena maitu. Taman sa silan ba antu ba na di den edsambayang. Endu ipedtatalipenan nin su sambayang. Na ya pan mula lu, ya pan upama na pakasubra lu penggula nian, na yartakibuna fi muqabili dzalikal mubiqati, wala haula wala quwwata illa billah. Na ya nilan penggulan na penggalebeken nilan pan su balan nu entu a manga dusa a penggulan. Na tidtu-tidtu intu a kapegkalimban nu entu ba a manga taw. Kagina ka maitu na namba i kabelabit tanu sa manga nia ba a manga kukuman atawa ka manga galebekan. Ka endu gadsanggila nu uman i isa salkitanu i upama na makadtatalipendan nin su ukit u kadsambayang. Endu di den edsambayang, ka sabutan nu uman i isa salkitanu. Sekitanu tanan a manga ulipen nu Allahu Ta'ala i sekitanu na da tanu man baluyan nu Allahu Ta'ala sia sa dunya na sa upama na da kapantag nin. Lam yakhluqna Allahu subhanahu wa ta'ala abasa. Ya nin mana sekitanu inaden tanu nu Allahu Ta'ala sia sa dunya nia ka endu tanu masimba su Allahu Ta'ala. Aden sia paidah, aden sia guna. Endu ka inaden tanu nu Allahu Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dala pan ngem i paradu nu Allahu Ta'ala salkitanu su kadsambayang. Linakuna mukhayyarina bi fi'liha aw bi tarkiha. Sa endu tanu maaden sa pamilian tanu i nggalebeken tanu atawa di tanu nggalebeken. Dikena na majbur ka. Kailangan a manggalebek nengka. Ka pinadtakna salka nu Allahu Ta'ala endu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa uras a di nengka nggalebeken su kadsambayang, sabana su kinapapata salkitanu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, iganat kanu manga waktu nin, endu su kadakel nin, na di nengka ba i namba nggulan sa kabiliun ka porsiento, na siksan ka, pagiaun ka nu Allahu Ta'ala lu kanu naraka jahannam, wal iyadhu billah. Sabenal-benal su kadsambayang, innaha amanatun azimah. Saben-sabenal nin na inisalig nu Allahu Ta'ala tidtu i kasela nin su pidtalu ba nia a sambayang. San den sa manusia a diang-diangen nin. Ya nin mana na di nin nggalebeken sa makalima, sa lima timan sa uman sa gay. Na namba a taw na sigurado den a siksan nu Allahu Ta'ala sia pan sa dunya endu lu sa kanu gay nu hari kiamat. Gikima-kima tu ba su kadtalu nu Allahu, kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu isa nia a hadis, "Man taraka salatal asri muta'ammidan faqad habita amaluh." Entain i taw, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apia ngin i bansa nin, babay pan ka mama, temagak atawa ka nakatagak sa sambayang a asar sa pidtitibaban nin, na sabenal-benal na nagugul, napunas su langun nu amal nin. Uway, nagugul su langun nu amal nin. Ped kanu manga mufassir sa hadis na ibetad nengka tig nin sa nakanggalebek sa naka-20 lagun na kinadsambayang atawa ka kinadpuasa. Ngin a manga galebek nin, na sabap kanu kinatagak nin sa satiman bu a waktu nu asar sa pidtitibaban nin, da uzur nin, na napunas su langun nu amal nin antu. Ngin a makalidu sa ginawa, manga pagali ku, lusud ku sa tian sia kanu agama Islam. Sabenal-benal su Allahu Ta'ala binaluy nin i sambayang a nia sa ula-ula a makapia sa ginawa. Ula-ula a makadtatakna, makagamut sa manga sakit. Binaluy nin su sambayang sa nia na ped i nia a kambarakat, kambuad-buad u kapia nu manggiginawa endu kabaguyag. Sia kanu limuaddiha, sia kanu taw a penggalebek un. Uway. Na dipindi salka. U kalinian nengka i mbarakat i uyag-uyag sa dunya, gapia su kabaguyag-uyag ka, endu upama na makondisyon su manga badan nengka. Na sia dipindi sa kanu taw a pedsagikel lun. Su sambayang na binaluy nu Allah sa nia ba i upama na taw-taw nu mata nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magidsan i mapia i ginawa nin, endu malidu i ginawa nin, na edsambayang sa upama kena paradu, na sunnat sabap sa kanu guna nu pidtalu a kadsambayang. Ugaid a binaluy nu Allah su taw a temagak sa sambayang sa dalem mambu a upama na kaprobliman endu kaninitan sa kabaguyag sia sa dunya, na kakap pamun amayka lu den sa kanu naraka jahannam gay nu hari kiamat. Ka lu makadtatakna sa kanu naraka jahannam, wal iyadhu billah. Bagebpun su siksa nu Allahu Ta'ala kanu taw a pedtagak sa sambayang sia sa dunya. Fa inna hayatal mu'ridi anis salati hayatu nakadin wa idtirab. Kagina Su uyag-uyag u taw antu a pedsangkan nin su kapedsambayang. Ya nin mana pembalawagan nin, di pedsambayang. Na pembaluin nu Allahu Ta'ala su uyag-uyag nin antu sa uyag-uyag a malu maninit. Mapasang. Nakad ay sa'b. Sa'bun shadid. Mapasang. Tu ba i basan tanu antu a di makapaniapung karan. Gapasangan sa kapegkan, kabaguyag. Wa idtirab, nandu hayatu idtirab na nia ba i uyag-uyag a nia a di masaupama i karakel a problema nin. Ka nakailing tig u manga mufassir sa Qur'an, sa nakailing sia bagel sa lagat. Tatalatamu ba'duha ba'dan. Pamakandudumpak intu sa gedu-gedu a problema, problema, sakit a ulu den temandang. Wa in kana min aghnan nas, apia nin ka den i sekanin antu na pinakakawasa kanu manga taw, inunta bu na di pakalilintad su pusung nandu su akal, sabap sa siksa nu Allahu Ta'ala, siapan intu sa dunia. Bidayatan. Siapan inan sa dunia. Ya nadtalu nu Allahu Ta'ala kanu isa nia a paraman nu Allahu Ta'ala sia sa Suratu Taha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalikal yawma tunsa. Wa man a'rada an dhikri, entain tig u Allahu Ta'ala i manusia a supaken nin su suguan ku. Na sia sa dunia, nandu sia sa kubur, nandu lu sa naraka jahannam, i madsagemak nin a uyag-uyag a mapasang. Ikaisa na sia sa dunia, na maitu ba i tamanan nin, na kaninitan sa kabaguyag. Uway. Malu kapasangan. Apia ya nin ka den i migkawasa. Ugaid a balang-balang den mambu i ipedpatapeng u Allahu Ta'ala sa lekanin a problema. Amaingka nem ka sia sa kubur na ya nin hayatan danka, na malu mapasang i sia kanu lanabit kanu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nia hadis na napanudtul i nia sa kanu ru'yatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, a napanudtul i Imam al-Bukhari. Kagina su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia kanu isa a gay na pidtaginep nin i nakauma sa lekanin si Jibril nandu si Mikail. Sa tig nin, Muhammad, na lumalakaw tanu. Taman sa ginemanat kami, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa peg ku, tig nin, si Jibril nandu si Mikail. Fa atayna ala rajulin mudtaji', na nakatingguma kami, nauman nami, tig nin, isa, tig nin, a mama bagiga sa pedtakilid. Sia, tig nin, kanu tampal sa ulu nin i mama, tig nin, a malu masela a mama, pebpusay, tig nin, sa lakungan a masela, watu a masela. Wa yahwi bis-sakhrah, na ibendadjang nin su watu antu a masela lu kanu ulu nu mama antu. Taman sa fayadlugh ra'suhu, na mapesa man su mata nin, ulu nin antu. Ka kuinta kay masela gaid a watu na ipendadjang kanu ulu nin na gapesa-pesa, galupet-lupet. Fayatadahdahul hajaru. Na malilid man su watu antu sa kanu kabagel u kapendadjang lun. Na angayan ngin, tig nin, u mama antu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su watu antu ka kuan nin, na pusayn nin ba lu man ka angayan nin su mama antu a nalupet i ulu nin, Na endaw i kauma nin kanu ulu nu mama antu na mbalingan sa mana bun nem tig nin da malupet, na dadsangan nin nem sa watu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La haula wala quwwata illa billah, lindungan tanu sa Allahu Ta'ala. Na guna su maitu na inidsan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su Jibril, "Ya Jibril, ngin i dua kataw anan a mama? Ngin i sala na sakataw anan a pendadsangan nin tig nin, pempapaluman i ulu nin anan sa watu, aden kasala nin?" Ya tig u Jibril alaihi salam, na tig nin, namba tig nin su mama a ya'khudhul Qur'an fayarfudhu. Na pinangagian nin su Qur'an. Katawan nin den su maana nu Qur'an, pinangagian nin, nangagi nin, nakua nin su Qur'an. Inunta bu na sekanin bun i di baginugut kanu Qur'an. Pidtalu nu Qur'an i kadsambayang, di edsambayang. Zakat ka, di bun pedzakat. Uway, pia-pia ka sa ukit palangay. Langun nu pedtalun sia sa Qur'an na di bun ba intu babaratayan, sekanin bun i pedsupak lun. Nandu ya nin ba nan tig nin tabiat a taw na gauma su timpu a kapedsambayang na di benal penggeram sa timpu a kapedsambayang. Apia gakineg nin i bang pembisu-bisu. Tabu gin bun bedelengguk di pembuat. Na namba tig nin i siksa atawa ka siksa na namba tig nin a mama. Na makagilek manga pagali ku su bu sa tian i kadtagak-tagak na sambayang, ka sabap sa di ka kadsambayang, na maitu ba i kasiksa nengka. Pupusen ku su nia a bitiala ku ka aden a nia satiman a hadis, kasiksa nu taw sa naraka, sa taw a pedtagak sambayang sa kubur. Da tanu den mauma i pamana siksa nia sa gay nu hari kiamat. Ka nakalumpak su uras tanu. Na satiman bu a nia hadis, pangenian ku sekanu sa pamakikineg nu su nia hadis, napanudtul i Abu Hurairah radhiyallahu anhu, aya kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a siksa nu taw a pedtagak sa sambayang sia sa kubur. Na endaw ka betad kanu taw sa kanu kubur nin na gemanat den su manga taw a sinimigkil lun, na gakalag tig nin su kubur u taw antu a minatay a pedtagak sa sambayang, na ya mbuat lu ba na nipay a tanin. Aya nin tig nin kadakel intu a nipay a benal kangatibangkal nin, kangasela nin. Na 99 i kadakel nin. Na likulli hayyatin, uman i satiman lu ba kanu 99 a nipay na lahu sab'atu ru'us, na aden lun i pitu timan a ulu a migkangasela-sela a nipay. Na kuinta ka intu ba na tukan nin su mama antu, na libedan nin, na maiped-iped den magupek-gupek su tulan nin ka nin nagkangasela-sela a manga nipay. Na ya nadtalu ni Imam Suyuti rahimahullah, "Hadzal adzabu yuf'alu bihi ila yaumil qiyamah." Na taman namba tig nin a kasiksan a kapendulug nin sa nipay, pedtukan a nipay, bangebuten a nipay, pegkanan a nipay, aden antu i betad nin sia tig nin kanu kendingan nin. Ka ibaging nin bu intu sa upama na ngin-ngin san a pegkanan a manaut. Kagina subla i kangasela nin a nipay, na namba tig nin a kasiksan u taw a pedtagak sa sambayang, na taman den sa kanu katindeg u gay nu hari kiamat, na ipedsiksa lun ba intu ba a ped a kasiksan nin su taw a pedtagak sa sambayang, a maitu ba i makasiksa lun. Wal iyadzu billah. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i tanan tanu rizkian nu Allahu Ta'ala sa taufik. Sa ya nin maana na manggalbek tanu susuguan sa makadsambayang tanu sa kumplitu, ka makagilek su siksa nu Allahu Ta'ala. Sia pan sa dunia, lu sa kubur, kakan lu sa kanu baugan sa naraka jahannam, wal iyadzu billah. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i pamana nasaman nia manga umur tanu, na mausal tanu sia sa kanu simba sa kanu Allahu Ta'ala, ka da den a benal kauget nin. Na di katawan i nia ba ulan dua na matay tanu. Nia ba lagun na matay tanu. Da kabrisi na matay tanu. Na ya problema na amengka ka sekani a taw na dala upama nin na nakapundu nengka a galbek a simba sa Allahu Ta'ala, na ganatan nengka i dunia nia, na ya nin pan ulianan na lu ka makabetad sa kanu manga siksa a malipedes a da den tenday nin intu, da den kapegkapupusin. Kena maya sa dunia nia, pengkina pantialin ka, na ganatan ka nin, atawa seka i gemanat lun, na makalidu sa ginawa, timpu sa dunia, na di ka den makasot sia sa 1100 lagun, na lu sa kanu gay a kapatay nengka, sia sa kubur, taman sa kanu gay nu hari kiamat, a da den kapatay. Duan-duan den u taw a di magamal, di magikhlas kanu Allahu Ta'ala, di enggalbek kanu suguan, Ka ya nin galebeken na su inisapal, ka malialia, makajendit, sa da den guna nu kajendit amaika matay den a makauma sa lekanin su manga kasiksan nu Allahu Ta'ala. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i ampunen nin su langun nu manga dusa tanu. Nandu ampunen nin su manga dusa nu manga lukes tanu. Nandu su manga wata tanu, nandu su manga suled tanu, manga idsan i bibiag kanilan nandu namatay. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i makaludep tanu tanan sa surga, sa kanu kauman nu gay nu hari kiamat. اللهم آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم الله، إنه هو الغفور الرحيم.